بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, цул тӀаьхьа АллахӀе доьху вай, вай Ӏамочух АллахӀа вайна пайда лойла. Вай Ӏама дина, вай пайда оьцуш бацахь, вай тӀаккха жуьгташех тарло вай. ТӀаккха вай дин Ӏамочу хенахь динах лаьцна долу масъалаташ эр ду-кх вай. Дин чу лоцуш долу, дин чу догӀуш долу цхьацца дуьйхина вопросаш. Нагахь санна вай хаа хиъна цуьнца Ӏамал еш дацахь, мурджиах тарло вай тӀаккха. Хаа хиъна сов долуш далахь вай, шен барам гӀотта бахьача хила дезаш ду вай даима. Вай хьалха ма-аллара, жайнехь, хьалха урокехь, ба бохуш болу барам гӀотта бара, масалан, цхьа стройка еш волу саго барам гӀотта боккъа дуьйхина, шен тарога хьожа иза, размераш, чертежаш йоккха цо дуьйхина. Оцу барамал иза сов ваьлча, тӀех сов ваьлла хуьлу иза, тӀаккха болх дӀа ца боьду оцу саге. Цо тӀаккха я цӀено а дийр дац, цхьа а хӀума дийр дац, и сов волуш хилча. Цундела вай я сов а ца долуш, بين الإفراط والتفريط олу Ӏеламнаха. Ифрат сов валар ду иза. Сов муьлхачу бевлла, бидӀаташ деш берш бевлла уьш. Кхетий вай, бидӀат чу воьду саг сов волуш хилча. Айя дин галдаккхар чу воьду иза. Иштта ифрат и ду, тафрит аьлча небрежность. ТӀаккха Ӏамал, тӀаккха я а ца еш, дӀатесанийтар ду. Цхьаверг и Ӏамал ян гӀерташ, и Делан дуьхьа дан гӀерташ дуй хьуна хуьлу, сов волу цхьаверг. Амма цхьаверг дуй хьуна и Ӏамал дуй хьуна ян ца гӀерташ, цунах гена гӀерташ хуьлу цхьаверг. И гена гӀерташ верг хьанах тарло аьлча, мурджиах тарло ша. Цхьадолу ахкамашкахь дуй хьуна. Цхьаболчохь, цхьадолу вопросашкахь мурджиаш а бевлла шуна, сов дехьа бевлла уьш. ТӀаьххьара а дуй хьуна, Дела воцчу кхечун Ӏибадат дан а билбелла и мурджиаш. Цундела бусалба саг дуй хьуна, хаварижаша кхерамаш а тосуш, ваӀидаш олуш долу далилаш дац, Къуръан чуьра, суннат чуьра кхерам тосуш долу далилаш дуй, царна дуй хьуна галбевлла бу хаварижаша, а мурджиаша гал муха бевлла аьлча, ваӀд бохуш долу адилла дуй, АллахӀа кхаъ боккхуш долу далилаш дуй, Къуръан чуьра, суннат чуьра, хьо хӀара дича ялсаманчу гӀур ву бохуш, даим оцунна тӀехь дуй хьуна хилла. Амма ахӀлу сунна вал жамаӀа декъала хӀунда хилла? ТӀаккха декъала дера хилла, بين المحبة والخوف والرجاء хилла дера уьш. АллахӀ субхьанаху ва таӀала дукха везарца, амма деккъа АллахӀ дукха везарца Ӏибадат деш и хилахь, муьтӀахь и хилахь АллахӀни пайхамарни деккъа дукха везар долу вопросца, тӀаккха иза оцуьнгахь сов болуш берш, махьаббат юккъехь сов болуш берш муьлш бу аьлча, Ӏакъидат чохь уьш зиндикъаш хуьлуш хуьлу. Кхетий вай? Амма дуй хьуна шиъ рукн юьту цара. Оцу любой Ӏибадатехь, муьлхачу Ӏибадатехь вай хаа дезарг хӀун ду, кхоъ рукн ю хаа деза вайн. Бух мичахь бу вай? Суратул Фатихьа чохь бу-кх, الحمد لله رب العالمين аьлча, тхан Ӏакъидат юьйцуш дац, делахь бусалба нахана юккъехь Делан низам дӀахӀотта гӀерташ, къахьега гӀерташ делахь бусалба нах, тӀаккха царна ял хир ю, делахь шен низамехь чекхбовла беза уьш, бусалба дин низамехь чекхбовла безаш бу уьш. Сов ца буьйлуш, тӀаккха дӀатесна а ца дуьтуш. Юккъера барамехь баха безаш бу уьш, юккъера барам ахьий, асий хӀоттийна бац иза, АллахӀа сийлахь волчу цо хӀоттийна бу вай. Я пайхамарса аьлла дац вайга юккъера барам, АллахӀа аьлла вайга, умматан васатӀа ду аьлла вай. Юккъера барамехь долуш долу уммат ду вай. Ткъа Делан Элчано гайтина-кх вайна, АллахӀа боху шуьга аьлла, иштта хьагайтина-кх вайна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашкахула а хьакхийтина-кх вайна вай дин. Пачхьалкх хьокъехь лаьцна ган дерг а юккъерчу барамехь сов ца дуьйлуш, дино ма баххара леладеш. Сов даьлчахь тӀехдолий дӀадолу иза. Вай ма-аллара, такан чу доьттина долу хи муха деда дӀа сов даьлларг дуй хьуна, иштта дӀадолу иза Дала къобал ца деш, наоборот, Дала таӀзар дийр долуш ду, цунах Ӏазап дийр долуш ду Дала бидӀатах, динех ду бохуш лелош долу. Цхьаволчо куфр деш долу бидӀат до, цхьаволчо дуй хьуна куфр ца деш долу бидӀат до, бидӀаташ бес-бесара декъалуш ду. Цхьаволчо тесна дуьту бала боцуш, «عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم» бохуш, аят далуш, шуна шайн догӀмаш амал бар ду, цхьанна юкъе ца гӀерташ Ӏад а олу, хӀа, цхьанна юкъе ца гӀерташ бусалба саг, цхьанна юкъе гӀерташ дац вай, Делан дин тӀе гӀерташ ду вай, бусалба саг иштта хила везаш ву. Цхьанна юкъе ца гӀерташ, Делан дин тӀе гӀерташ хила везаш ву. Бусалба нах, Дела, элча дукха везаш болу бусалба нах, дин дукха дезаш болу бусалба нах Делан дин тӀе богӀур бу тӀаккха дуй хьуна. ТӀаккха дерриге а вай дӀанислур ду вай гӀуллакхаш Дала мукъалахь дуй хьуна. бусалба нехан. ТӀаккха вайнахах вай са а гатдо дела, вай къомах, нохчаша вай са а гатдо дела, тӀаккха питанаш цхьацца дуй хьуна кегадо дела, юкъе ца гӀертийта а, совбуьйлуш берш а, дӀатесна берш а, кхетий вай, ши крайность ю-кх уьш вай алара, цхьаверг Дела дукха везаш, цхьа а дуй хьуна, хаварижашах ца хуьлу уьш, сехьачарах ца хуьлуш, Дела дукха веза тхуна бохуш Ӏаш бу цхьаберш, зиндикъашах дӀакхетта хуьлу уьш. Зиндикъа еретик олу цунах, кхетий вай. ТӀаккха цхьаверг мурджиах дӀакхетта хуьлу. Мурджиа муьлш бу, уьш бывает динах болуш берш бу шуна мурджиаш. Хаварижашах бу шуна, Ӏеламнаха ма хьахабара, цхьаболу хаварижаш, динах бевлла болу хаварижаш бу шуна. Цхьаберш бац элира вай. Делахь тахана Ӏакъидат вопрос дац элира ас шуьга. Кхо рукн соблюдать де боху ас шуьга, вежарий, йижарий, кхо рукн ю, уьш соблюдать де еза вай, Ӏалаш е еза вай уьш, вай муьлха Ӏамал ечу хенахь Делан дуьхьа. АллахӀ везарций, АллахӀ кхерарций, кхерарца далил мичара ду вай? Сурат Фатихьа чохь ду-кх, «Малики йовмиддин» аьлла. ТӀаккха АллахӀан къинхетамах сатарсарций мичара ду вай далил? Дера ду «Ар-Рахьманир-Рахьим» аьлла. «Алхьамдулиллах» бохург махьаббати далил ду аьлла вай, АллахӀ везарца. ХӀинца жайни чоьхьа долу вай, Важиз бохуш долу жайна дара вай доьшуш дерг. Важиз бохург хӀун ду аьлла вай шуьга, важиз иза доцца яздина фикъ ду яра фил хилафати. Кхетий вай? Доцца яздина фикъ ду яра халифат олу цхьаболчара кхунах. Кхетий вай? Хилафат бохург хӀун ду аьлла вай, Делан элчан тӀаьхьа дуй хьуна. Делан элчан тӀаьхьа гӀиттина болчара цуьнан вераш Ӏеламнаха дӀахӀотта дезаш дерг хӀун ду аьлча, дера ду Делан элчан некъ дӀахӀотта безаш бу уьш. Дини, дуьнени цхьаьний вовшах тоьхна. ТӀаккха кхо кху чохь боху хӀинца иза кхетадеш вайна, хьалхара долу дакъа боху кхо, ал-аввал фи таӀрифи бил имамати. Хилафат аьлча халифа бохург ду-кх и, глаголах халифа аьлла хьаэцна ду. Ша хилафат бохург, халифат бохург ду и переводить цунах. ТӀаккха делахь дуй хьуна, кхин маьӀна даьккхича вай Ӏаьрб маттала, просто ша глагол мичара хьаделла ду, халифа бохучух ду-кх. Делан элчан тӀаьхьахӀоттар, цуьнан тӀаьхьахӀоттар, иштта дуй хьуна хӀоттар пачхьалкх. Наместник олий доккху цхьаволчун маьӀна, хилафат олий гӀазкхи маттахь даьккхича маьӀна. Ай, Делан элчан тӀаьхьа дӀахӀотта йиш пачхьалкх, бусалба нахана юкъахь хила дезаш долу низам муьлхарг ду аьлча. Доккха дерг ду элира вай, жима дерг ду элира вай. ТӀаккха кхо кхузахь таӀриф олу кхунах Ӏаьрб маттахь аьлча, хьалха долу дакъан чохь бил имамати, и имамат бохург хӀун ду аьлла довзуьйтуш ву хӀинца вайна. Ва баяну манзилатиха. Оцуьнан хӀун, манзилат бохург хӀун ду, цуьнан хӀун даржа ду техьа, хӀун меттиг ю техьа бохург ду иза, минад-дини, динех. Вай динах хӀун меттиг ю техьа оцу бусалба пачхьалкхан боху. Хьалхара дерг таӀрифангахь боху, имамат бохург ша иза Ӏаьрб маттахь хьаэцна ду боху ша фиӀла, амма бохучух. Амма бохуш дерг быть впереди бохург ду, оьрсийн маттахь аьлча. Хьалха хилар. Хьалха хуьлуш волу саг, цуьнгахь шен куцаш хила деза-кх, бехкамаш хила беза-кх. Бусалба нахана хьалха волуш волу сагигахь иштта дуй хьуна бехкамаш бацахь, бусалба нахана хьалха волуш ца хуьлу-кх. Ямарт саг хьалха волуш ца хуьлу, тӀаккха кхидерг сифаташ далахь нагахь санна дуьхьал догӀуш долу, и саг хьалха воккхуш ца хуьлу бусалбачу нахана, бусалба наха. ТӀаккха Ӏеламнаха олуш ду-кх дуй хьуна, и хьалха волуш волу саг эцу бухахь, эр ду-кх вай, тӀаьхьахӀиттина болчу нехан куьзга ду олу-кх, церан сурт ду-кх иза. Кхетий вай? Церан сурт ду-кх иза олу-кх. ТӀаккха делахь дуй хьуна, бусалба наха хӀоттуш волу паччахь ву вай вуьйцург хӀинца. Ва баяну манзилатиха, динехь хӀун даржа ду цуьнан, хӀун меттиг ю оцу халифат аьлчахьа вай, ай, бусалба пачхьалкх ю-кх иза. Кхо кхузахь Ӏаьрб маттахь хьадоьттуш ду вайна имам, куллу ман икътудия бихӀ, и дер ву, хӀора саг ву иза боху, шена тӀаьхьа гӀуттуш болу нах. Масалан, и хуьлийла бакъонан тӀехь или харцонан тӀехь. Кхетий вай? Башхалла вац и, хьалхаваьлла волу имам иза, дин тӀехь хуьлийла я керстаналлин тӀехь хуьлийла. ХӀинца кхуза вай хьоьжучохьа, вай хьоьжучу кху жайни чохьа вайна дерг го, Кхузахь боху тӀаккха: «Ва къаддама фил амри минал умури мухьиккъан ав мубтӀилан». Хуьлийла и хьалхаваьккхина хьакъ долуш, хьакъ доцуш элира кхо. «Ван набийю саллаллаху алейхи ва саллам имамул аимма». Делан элча, саллаллаху алейхи ва саллам, дера ву, массо а имамашийн имам ву-кх Делан элча. Вайна и хууш ду массеран а, дуй хьуна, цу тӀехь массо а бусалбачийн барт а хилла. «Вал халифату имамур раӀийя». Халифа дера мила ву хьуна аьлча, и дера ву оцеран раӀийят, тӀаьхьахӀоьттина болчу нехан имам ву иза. Хьалха волуш ву иза. Диканехь, гӀонехь, Иштта Делан Элчанан цхьа хьадис дуй хаьа-кх вайна, «الإمام جنة» аьлла. Хьалха волуш волу имам дер ву, جنة бохург хӀун ду, иза пардо ду-кх иза, щит ю-кх иза, тӀаьхьахӀиттам болу нах ларбо-кх цо шена. Шена тӀаьхьахӀиттам болу нах ларбо-кх цо, цундела хилла Ӏумар бин Хаттаб муха ларбеш хилла цо, нахана мацалла еача шен гайна яийтина цо мацалла. Нахана дерг хилийтина цо шена а. ТӀаккха «والقرآن إمام المسلمين» боху кху жайни чохь. Къуръан бусалба нехан имам ду-кх. Делан Элчан суннат и Къуръан кхетадеш дина ду. Кхетий вай? Къуръан вай имам ду, а Делан Элчан суннато и Къуръан чохь дерг хьадоьшуш ду вайн. Кхетий вай? Кхетадеш. Ткъа Делан Элчан дахар ца хилчахь вайга, хьадисаш ца хилчахь, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, кхетар дац. «وإمام كل شيء قيمته والمصلح له». А имам массо а хӀуманна хӀун ду аьлча, иза цуьнан ценный дерг ду-кх. И имам дӀавалар царна как корта дӀабалар санна ма ду иза бусалба нехан, вай ма хаъара. Асхьабаш Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, веллачу хенахь цара хӀун дина хьо аьлча, Делан Элча вала ма веллехь, жаназат деш дӀа ца воьллина цара. Хьалха цкъа имам хаьржиний бен, оцу кепара чӀогӀа оьшуш ду бусалба нахана имам хилар бусалба нахана юккъехь. Уггаре хьалха дуьйна ша хьукам цуьнан вайн хууш дерг фардул кифая ду. Фардул кифая цхьа бусалба нехан бӀаьрг карахь йолуш йолу, ницкъ карахь болуш болу нах арабевлчахьа, цуьнах и кхачам хилчахьа, оцу наха и болх дӀалелош хилчахьа, вукхарна тӀера долуш ду иза. Кхетий вай? Амма нагахь санна и кхачам бацахьа, тӀаккха массарна тӀедужуш хуьлу бусалба нахана, бусалба нах общий шайн имам гӀоттавар, общий имам бусалба нах. Вай кхуза дуьйцург цхьа къам дац вай дуьйцург, бусалба къам ду вай кхуза дуьйцург. Къаьмнаш бес-бесар ду, ай, народы ду, бес-бесар хуьлуш ду, тайпанаш бес-бесар ду, амма вай боху бусалба нах буй, берриге цхьана имаман кӀелахь хила безаш бу ша, основа ю, бух и бу ша. Амма тахана хьал муха ду аьлча, оцу основа тӀера девлла хьал ду вай уммати хьал. Тахана бусалба нехан цхьа корта бац. ТӀаккха хьалха цхьана заман чохьа ши имам хила мегаш ца хилла. Маца мегаш ду аьлла, Ӏелам наха дийцина ду иза исключением аьлла. ТӀаккха хӀинца кху жайни чохь боху, бухахьа кху кхуза кхеталуш матн яц, таӀликъ и ду кху кхунах. من استخدامه في المحق, иза ду хьуна имам лелош хьакъ долчуьнга, хьакъ долуш воцчуьнга. Къуръан чуьра аят ду-кх, масалан, «إني جاعلك للناس إماما» аьлла. Суратул Бакъара чохь 124 аятехь аьлла-кх АллахӀа. ИбрахӀим-пайхамарга ша хьо имам веш ву нахана аьлла. ТӀаккха: «وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا», боху АллахӀа Къуръан чохь, Сурату Сажда чохь, 24-гӀа аятехь. Хьовсал, имамаш маца беш бу? «وجعلنا», ша боху АллахӀа, беш дер бу царах имамаш, «منهم أئمة يهدون», церан царна дуьйхьна руководство до нах, оцу хьалха болуш болчу нахана царна уьш дин тӀехь нисбелла болу нах бу церан царна. «بأمرنا», тхан омар царна, тхан дин тӀехь боху Дала, шен дин тӀехь нисбеллачу хенахь уьш. ТӀаккха царна тӀехь гӀуттуш бу. Дин тӀехь нисвелла воцуш волу сагана тӀехь гӀотта бакъо яц вай. Вай тӀаккха цо шена тӀаьххье жоьжахати чу дуьгур ду вай нагахь санна, дин тӀехь нисвелларг вацахь. Кхетий вай? Цундела шен хьалха волуш верг ша милла лоцу хьажа везаш ву. Цо шена и лацахьа, цо иза ша а дакъаза ваккха там бу, и хьалхаваьлларг дакъаза ваккха там бу. Цхьаволчо хьалхаваьллачунна, тамаллукъ олу цунах Ӏаьрбийн маттахь аьлча, подхалимство олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча, и подхалимство а леладой, оцуьнга го а бой, хьакъ доццушехь оцу сагана дуй хьуна, тӀаккха и саг дакъаза ваккха шен хьалхаваьлла волу, шен хьалхаваьлла, заходите. Ва алейкум салам. Хьалхаваьлла волу саг дакъаза ваккха цо подхалимство деш, тӀаккха ша дакъаза ваккха цо. ТӀаккха юха кхечу аятехь боху, харцонгахь леладеш долу имамаллигахь дуьйцу хӀинца. «فقاتلوا أئمة الكفر», аьлла АллахӀа Къуръан чохь, Сурату Тавба чохь, 12-гӀа аятехь. Оцу аимматул куфри кортош буй, оцу куфрана имамаш буй, царна дуьхьал къахьоьгийла аша боху, дин дуьхьал къахьоьгуш болуш, дин дуьхьал къахьоьгуш болу имамаш буй, бусалба дин дуьхьал къахьоьгуш болу керстанех имамаш буй, царна дуьхьал къахьега боху Дала дуй хьуна, Делан новкъахь дуй. ТӀаккха Сурату Тавба чохь 12-гӀа аятехь ца боху дуй хьуна, хьуьлла рядовой берш, хьуьлла коьртахь берш бу боху. И корта дӀабаккхар царна дуй хьуна, гӀазкхаша олу-кх, рыба гниёт с головы олий дац. Цундела и корта важный болу дела, оцу коьртан тидам бе боху Дала Къуръан чохь уггаре хьалха. Уьш новкъара дӀабаха хьажа боху. ТӀаккха тӀаьхьахӀиттинарш атта нисбала буьйлабо боху. Кхетий вай? ТӀаккха дӀабахар новкъара бес-бесара некъаш ду-кх уьш, дера ду дуй хьуна, доктор РагӀиб Сирджани бохуш цхьа Ӏелам саг вара вай, Египтехь дуй хьуна, цо шен лекцешкахь объяснять до иза. ТӀаккха бусалба пачхьалкх муха йогӀийна цхьана хенахь Андалуси цара, иштта тӀаьххьара Палестинан и ца хилийтархьама аьлла, «فلسطين حتى لا تكون أندلسا أخرى» аьлла, лекцеш ю цуьнан, 12 лекци. ЧӀогӀа дика лекцеш ю, советовать до ас Ӏарб мотт хуучунна, цаьрга ладогӀарна. ТӀаккха иштта имамаш дуй хьуна, керстаналла тӀехь болуш болу имамаш лаьцна аят ду: «وجعلناهم», боху Аллас, «أئمة يهدون إلى النار». Царах бина ша боху Суратул Къасас чохь, 41 аят чохь боху Аллас: «وجعلناهم», шех царах бина боху, ша царах бина, аимматаш, имамаш бина хьанах, керстанах, «يهدون إلى النار», хьалха а бовлий, и нах шена тӀаьхьа гӀиттабой, жоьжахати чу буьгу цара боху. Кхетий вай? Ай, и хуьлийла дуй хьуна керстанех имамаш. И хуьлийла керстаналле кхойкхуш бусалба ву бохуш волу тахана цхьаверг хуьлу-кх, ша бусалба ву олу цо, делахь дуй хьуна, цо кхайкхам бечу хенахь керстаналле кхойкхуш ву-кх иза. Бусалба низаме кхойкхуш вац, и керстаналле кхойкхуш ву иза. Кхетий вай? ТӀаккха дуй хьуна, Дала лардойла вай цунах, иза хьалхаваьлла ву, шена тӀаьхьа гӀуьттуш болу нах керстаналли чу бига, кху аято хьагойтуш ду вайна, «وجعلناهم أئمة» аьлла аятехь, Суратул Къасас чохь, 41 аят ду шуна. Царах бина шаьш боху Дала имамаш, «يهدون», цара некъ гойту царна хьалха а бовлий, мича боьдуш болу некъ, «إلى النار», жоьжахати чу. Ткъа иштта аларца беккъа керста нах ца хуьлу уьш. Кхетий вай? Ткъа бусалба бу бохуш, бусалба дин тӀехь боцуш болу нах хуьлу уьш. Кхетий вай? Бусалба бу бохуш, бусалба дин тӀехь боцуш болу нах бу уьш. Кхетий вай? Дакъазлоне кхойкху цара тӀаккха нах шайна тӀаьхьа дуй хьуна. Аллаха лардойла вай, вай цхьа а цӀе яц шуна кхуза йоккхуш ерг, цхьа а фамили яц шуна, цхьа а тобанаш яц шуна кхуза юьйцуш, общий нахана пайда хилийта, тӀаккха къийса а луш нах вовшаха богӀам бу. Вайна лууш дерг Ӏалашо хӀун ю, нах жоьжахати чу ца бахийта, ялсамани чу бахийта. Вай нахе иман диллийта гӀерташ къахьоьгуш дохкуш ду, керстаниг бусалба вогӀуш, иштта кху чу а баьхкина дуй хьуна, тӀаккха иман диллинарш дац. ХӀокхарна тӀехь, кхечарна тӀехь делахь нохчийн мотт ца, гӀазкхийн мотт ца лууш олу кхара. Делахь, алхьамдулиллахӀ, нислуш хьабогӀуш бу нах. ТӀаккха жоьжахати чу боьлхуш болу нах кӀелхьарбахар Ӏалашо ю, пайхамаршна хилла Ӏалашо ю, Дала мукъалахь дуй хьуна. Пайхамарша дика хӀумане кхайкхина нах. Иштта хӀинца, والإمامة бо, إذا أطلقت حملت على الإمامة العظمى. Имам олий нагахь санна, кхуза лууш дерг, воккха имам ву шуна лууш дерг. Дерриге уммат кӀелахь долуш долу имам ву шуна вуьйцуш верг. Имам олучу хенахь. فلا يوصف بها حينئذ إلا الخليفة. И олучу хенахь цу меттехь Делан элчанна тӀехь дуй хьуна умматан дола дан динехь уьш хир болуш, дуьненан дола дан дуй хьуна Дала луш долу имаматалла ду иза. Муха луш ду и Дала, шен низам ду цуьнан, хӀинца дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха нагахь санна, فلا يوصف بها حينئذ إلا الخليفة элира вай, أما إذا أريد التقييد, нагахь санна такъйид йой, билгал доккху нагахь санна бо, цу меттехь, فلا بد من إضافة المبين للمراد، كأن يقال, алар санна ду бо нагахь санна билгал доккху ахьа, воккха имам ца хуьлуш шуна цунах, кхийтирий вай? Масалан, إمام المحدثين аьлча, имам Бухари, масалан, имам мухьаддисин, амирул хьадис олуш ву иза, масалан, кхийтирий вай? ТӀаккха амир ву иза, имам ву иза хьадисангахь. Я дуй хьуна إمام الفقهاء وإمام اللغة олу, кхийтирий вай? Имам ву иза фикъхӀангахь, я лугӀатангахь имам ву иза олу. ТӀаккха такъйид дина кхузахь, билгалдаьккхина кхуза мила имам ву. Или хьенех-минех маьждиг чуьра имам ву иза. Ца олу, тахана цхьаболчара хӀун олу, баха боьлхий, ша хьенех-минехи гӀалара дуй хьуна имам ву ша боху. Вац хьо хьенех-минех гӀалара, иштта цӀе йолуш гӀалара имам вац хьо. Цигахь нагахь санна кхин а бусалба нах балахь, хьо оцу городера цхьа имамах имам ву-кх. Оцу городера, оцу гӀалара дуй хьуна цхьа имамах имам ву-кх хьо. Нагахь санна хьо бусалба нехан имам волахь, цига массо а бусалба нах хаьржина хила везаш ву хьо. Я ахь дуй хьуна, оцу массо а бусалбачу нахана такфир дина, уьш керста бу аьлла, кхетий вай, тилар чу а вахана, хавариджан Ӏакъидат тӀе а ваьлла, галла а ваьлла, шайн маьждиг бен дуй хьуна бакъ дац аьлла, оцу кепара хьо хьайн маьждиг чохь имам ма хаьржина, иштта хьолехь хила там бу хьо. ТӀаккха хьо дакъаза ваьллачарах ву, нагахь санна дуй хьуна, обоснованно шариӀатехь такфир дацахь. Кхетий вай? ТӀаккха дуй хьуна, оцунах оцу маьждиг чуьра имам олу вай ма-аллара, амма самозванец олу цунах, кхетий вай? Самозванец гӀазкхийн маттахь аьлча ду иза, кхетарий вай? ТӀаккха ша-ша, и шен тобано хаьржина ву иза, кхетий вай? Цунах бусалба нахана имам ца олу. Бусалба нахана имам хоржучу хенахь шен низам ду. Бусалба динах волуш долу хӀуманаш ду. тӀаккха бусалба динах бохуш нах маца бакъо ю аьлла шен низам ду. «Давабит вал маваниӀу такфири» элира кхо, предисловие йира ас оьрсийн маттахь, правила такфира аьлла. Кхетий вай? Бусалба нахана основе такфир дан йиш яц. Кхетий вай? Основе бусалба нахана такфир дан йиш яц. Амма основе керста стаг бусалба ву ала йиш яц. Бусалба ву алахь керста стагана, бусалба ву алахь, динах волу и саг дуьхьал, нагахь санна ца хаахь, хаийтархьама бохуш ду шуна вай яра. Личность яц шуна вай кхуза юьйцуш. ТӀаккха хӀинца шариӀат агӀор, лугӀат агӀор дара вай дийцинарг, Ӏаьрб матта агӀор дара вай хӀинцалц дийцинарг. ШариӀат агӀор хӀун ду иза имам бохург? ИстӀилахьан агӀор, терминологи ю цу агӀор. هي نيابة عن النبوة في حراسة الدين وسياسة الدنيا به. И дер ду ниябат. Ниябат бохург ду зам. Зам, тӀаьхьахӀоттар, наиб хилар. Хьенан наиб ву хьо? Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан наиб мила хилла? Ӏалайхиссалату вассалам дӀаваьлча, Абу Бакр Сиддикъ хилла, цул тӀаьхьа Ӏумар, цул тӀаьхьа Ӏусман, Ӏали. Иштта оцу къомо юха цига долуш долчу уммато хоржуш ву иза. Кхийтирий вай? Абу Бакр Сиддикъа иштта харжа-харжа хӀоттийна ву. Иштта Ӏумар бин Хаттаба харжа-харжа хӀоттийна ву. Как кандидатура, дуккха предложить йина Ӏумар бин Хаттаб Абу Бакр Сиддикъо. Ну, чекх ца ваьлла и къомо хӀинца а харжалц. Кхийтирий вай? Кандидатура предложить дар цхьаъ ду, амма бакъо яц хьалагӀаьртий, зуламе да ву иза. Зуламе да ву хьалагӀаьрташ верг. ТӀаккха зулам дахьаш ву бусалба нахана. ШариӀатехьа зулам да ву иза, Делан динехьа зулам да ву иза, хьалагӀаьрташ верг къомо хаьржина воцуш. ТӀаккха кхузахь боху: «هي نيابة عن النبوة في حراسة الدين وسياسة الدنيا به», аьлла. ТӀаккха дин лардийр долуш, иштта дуьне лардийр долуш оцу бусалбашна. Хьовсийша, дуьне дӀатесна дац, дино вай, дуьне дӀатесна дац шуна. Дин коьртехь ду, оцу динан царний дуьненан дола де боху вайга. Дуьненан дола де боху, и ву боху имам, бусалбанех. Дуьне дӀакхуьйсуш бац уьш. Цундела церан дуьне куьйгахь хилла, даг чохь ца хилла. Тахана бусалба наха цхьаберш и дуьненан тӀаьхьа бевлла дин дӀатесна лелаш бу, цундела Дала вай сийсаздина. Дин хьалха хила дезаш дара вай, массо бусалбанех. Амма цу заман чохь церан уггаре хьалха дин хилла, цундела церан куьйгахь хилла дерриге дуьне почти. وقد اتفق боху, ساس يسوس бохуш ду, корень мичара хьаелла. ساس бохург ду, ساس يسوس سياسة аьлча масдар ду цуьнан, ساس يسوس фиӀл мудариӀ ду, ساس боху глагол ю цуьнан, فعل ماضي прошедшем времени олу цунах. Иза سياسة, заведовать аьлла маьӀна долу цуьнан, управлять аьлла маьӀна долу цуьнан. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа тахана хӀокху умматана дола деш верг мила ву? АллахӀ воцург цхьа да вац, и хууш ду вайн. Ну, цхьа а вац кхой тахана хӀокху лаьтта букъа тӀехь, АллахӀ ма ву вай массо а хӀуманна дола деш верг. الحمد لله رب العالمين аьлла, оцунах тешаш ду вай. Амма Дала хӀокху лаьтта букъа тӀехь Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, и халифаш дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀара дола дар хӀокху умматана дуй хьуна корта оьшу боху вайга Дала. Делан низамца кхийтирий вай? ТӀаккха хьагуш дерг вайн доций гуш ду. Бусалба нах цхьанний дуй хьуна хила безаш бара, цхьанний хила безаш бу, цхьа корта хила безаш бу. ТӀаккха дегӀа чохь меженаш ю-кх, дог ду, са а ду, легкиш ю, масалан, ду, пахаш ду, кхиерг ду, почкаш ю, масалан, иштта, желудок ю, важный органаш ду, кхой адамийн дахар дӀадахийта. Иштта, أهل الحل والعقد, уьш важный нах буй, уьш бац тахана, кхетий вай? Умматан юккъехь, цара юккъе хоржуш ю, тӀаьххьара корта цара хоржуш бу. Масал ду ас шуна далийна адамийн дегӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Делан элчано аьлла-кх, бусалба нах цхьа дегӀ ду аьлла. Бусалба нах цхьа дегӀ ду аьлла. ТӀаккха и цхьа дегӀ дац вай тахана. Бусалба нах реальности тахана цхьа дегӀ дац. Делан элчано хила деза боху бусалба наха реальности цхьа дегӀ. Амма тахана дан ма дац и цхьа дегӀ. Ца хилча тӀаккха кегий къаьмнаша халонехь, балонехь ду. Кхетий вай? ТӀаккха Дала цхьа дегӀ хуьлуьйтира-кх бусалба нах. ТӀаккха тилбелла ша-ша а дуй хьуна хьалхавала гӀаьттича, маро тӀаккха ша дегӀ ду боху. ТӀаккха дӀабаьккхина болу чоно а дуй хьуна, маж тӀе дон, цо ша дегӀ ду боху, корта бу боху. Ткъа хьераваьлла хьо эр ма ду дуй хьуна. Хьо хьабаьккхина чо бу, ца оьшуш болу чо бу хьо аьлча дац, кхетий, хьо хьераваьлла эр ма ду дуй хьуна, оцу чониг дуй хьуна, оцу дегӀо. Кхетий вай, бусалба динна цхьа дегӀ хилча, бусалба нах бохург ду вай, цхьа дегӀ хилча. Дин дӀагӀуттуш дац, Дала Къуръан чохь ма ала: «أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه», аьлла. Дин дӀагӀотта де боху вайга Дала цхьаъ а хилий, Декъа ма ло боху, декъаделча дин дӀа ца гӀоттало вайга. Амма декъаделла, цундела дин дӀа ца гӀоттало бусалба нахе. ХӀинца кхузахь боху: وقد اتفق боху على هذا المعنى عامة من تكلم في هذه القضية من الفقهاء. Ӏеламнех барт дина хилла хӀокху маьӀнангахь, على هذا المعنى, хӀокху маьӀнангахьа имам бохург хӀун ду аьлла кхетадеш. Дера ду имам, бусалбанех имам аьлча, дуьнийн, динний, дуьнийн вовшах тоьхнарг ву иза, Ӏуналла деш, Ӏалашдеш, леладеш, управлять деш, заведовать деш, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, من تكلم في هذه القضية, Ӏеламнах дийцинарш буй хӀокху темангахьа, цара кхетадо вайна иштта баха фукъахаша. وزاد بعضهم في التعريف لها, цхьаболчара совдаьккхина кхетам хӀокхунах, ознакомление, ما يدل على عموم ولاية الإمام. Общем тӀехьажош дерг оцу имамийн вилаятан, оцу дола дарна дуй, بحيث يجب اتباعه على كافة المسلمين, массо а бусалба нахана тӀаьхьа хир долуш тӀаьхьахӀоттар аьлла. قال الماوردي бохуш волу Ӏелам стаг ву аьлла хьовсийша хӀара, цо аьлла шуна, أحكام السلطانية бохуш долу жайни чохь аьлла шуна цо. الإمامة للخلافة النبوة баха. Имамат бохург хӀун ду, и де ду, خلافة, наместник хилар, зам хилар, динний, динан Ӏуналла дай, дин гал ца даккхийта нахе, тӀаккха لخلافة النبوة, Делан элчанна тӀаьхьахӀоьттина, цуьнан пророчество ларъеш, дин лардеш хӀуттуш ву иза баха. في حراسة الدين, дин лардеш, حراسة, дин лардеш. ТӀаккха и саннарг вацахь вайна хьалхаваккха мегар ма дац. ТӀаккха وسياسة الدنيا به, цуьнца дуьненан дола дан, дин коьртахь дин ду, шозлагӀа догӀуш дуьненан дола дан. Амма динан дола дан а ца хууш, я дуьненан дола дан а ца хууш, вай ма ца боху, уггаре хьалха динан дола дан хууш верг везаш ву вайн, бусалба нахана. Цундела баха цо, ذكر, иштта Ибн Халдун бохучо аьлла кхинца, أنها аьлла, خلافة عن صاحب الشرع في حراسة الدين وسياسة الدنيا به. И дер ду аьлла, хилафат ю-кх иза баха. Иштта наместничество олу цунах аьлча, халифат олу цунах, гӀазкхаша халифат олу цунах. Делахь хилафа аьлча, Ӏарб маттахь нийса ду иза, Делан элчанна тӀаьхьахӀоттар. Делан элчанна иза замещать вар. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام, хӀума вац вайн юкъахь. Асхьабаш бац хӀинца вайн юкъахь. И доцуш хьал ду вай. خلافة عن صاحب الشرع. Оцу шарӀаца веана волчунна цуьнан тӀаьхьахӀоттар, цо леллинарг лардар, في حراسة الدين, дин лардеш, وسياسة الدنيا به, бо Ибн Халдуна. Иштта дуьненан сияса бохург ду, управлять дар, руководить дар, заведовать дар. Кхетий вай? Вай динийн, дуьненан. ТӀаккха عرفها البيضاويчо аьлла хӀинца. Байдавичо аьлла, بأنها خلافة الشخص من الأشخاص. Цхьана саго дуй хьуна тӀелаьцна долу шена дукъ ду-кх иза, бусалбанех дукъ ду-кх иза. من الأشخاص لرسول الله صلى الله عليه وسلم في إقامة القوانين. Динан къаванинаш дуй, дин законаш дӀахӀиттадеш, الشرعية долуш, шарӀаца догӀуш долу, шарӀаца догӀуш долу законаш ду шуна дуьйцуш. وحفظ حوزة الملة. Иштта حوزة الملة бохург ду, иза, тӀаккха, община ду-кх вай, миллат дуй, вай динан дуй хьуна, хьавзат, дин Ӏалашдар бохург ду-кх иза доцца дийцича. على وجه يجب اتباعه على كافة الأمة. И ягӀу ю иза боху على وجه. Важиб хир долуш тӀаьхьахӀоттар дерриге умматан. Нагахь санна иштта имам волахь, иза таӀриф ю шуна яшшига, довзийтар бен дац шуна хӀинца подробность юьйцуш яц шуна. وعرفها الإيجي бохучо довзийтина баха, иштта ознакомление баха. بأنها خلافة الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элчанан наместничество ю хӀара баха. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа حراسة бохург ду, оберегание религии и оберегание мира бохург ду-кх. Кхетий вай? في إقامة الدين, дин лардеш, дин дӀахӀоттадеш, بحيث يجب اتباعه على كافة الأمة, важиб хир долуш, массо а бусалба нахана тӀаьхьахӀоттар. ولا شك, цхьа а шеко яц кхинца баха, أن عموم الولاية, общем вилаят шу уьш, ولاية الإمام موضع اتفاق الجميع. ولا شك, цхьа а шеко яц баха, عموم الولاية, и общем, и вилаят, вилаят ша перевод ма ю, штат олу ю шуна перевод. Делахь цуьнан карахь долуш долу Ӏедал дуй, оцу имаме дӀалуш долу. موضع الاتفاق, Ӏеламнех барт хилла хӀума ду шуна массеран а баха. وإن أغفل بعضهم. ТӀаккха цхьаверг нагахь санна вицлахь, оцу вилаяташа, оцу хьалдаьлла долу Ӏедалли, хьалдаьлла долу Ӏедалли, цуьнан кӀелахь вилаяташ хуьлу кхийолу. Кхийолу, ду-кх вай, власташ яц, ду-кх вай. Кхийолу меженаш, ду-кх вай, хьалхаваьллачун. ТӀаккха оцу хьалхаваьллачунна шен и меженаш карахь ю, массеран барт а хилла дӀахӀоттийна ду иза. وإن أغفل بعض, цхьаболчарна дицлахь а вукхара, ذكر ذلك صراحة في التعريف لأنه مستفاد من القول بأن الإمامة نيابة عن النبوة ولا جدال في عموم ولاية النبي على الأمة бах. فمن لم يذكره صراحة اكتفى بهذه الإشارة، ومن ذكره قصد المزيد من بيان. ТӀаккха кхо кхузахь хӀинца довзийта дуьйцуш вара. وإن أغفل بعضهم, цхьаболчарна ца хиънехь боху. ذكر ذلك صراحة, делахь цхьаболчарна нийса хьаха ма диний и муха хила деза аьлла, في التعريف, довзийтарехь и боху хӀун ду аьлча. Наместничество боху хӀун ду. Зам боху хӀун ду. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоьттина, ткъа Делан Элчано лелийна долу и Ӏедал ду, и дин тӀехь долуш ду Ӏедал, и лардара, и тӀехь ду бусалба нахана. لأنه مستفاد من القول, и дер ду дешнех хьаоьцуш, муьлха дешнех, بأن الإمامة نيابة. Имам боху ду и ша, пайхамаран тӀехь наиб боху ду. Заместитель пророка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху ду иза. В сегодняшнее время, может быть, или времена сподвижников, радияллаху Ӏанхум, хьалхале асхьаб болу заман чохь хила йиш ма ю иза, иштта после этого дон хила йиш ма ю, عن النبوة, оцу пророчествон замещать деш веана ву иза. Дин лардеш, дуьне лардеш. ولا جدال في عموم الولاية. Общем, и вилаят шуй, лекхара дуьйна дӀахьайогӀуш йолу, и вилаят юй, коьртахь иза а волуш, оцуьнгахь цхьа а къовсам бац кхунна боху, ولاية النبي على الأمة, Делан Элча вали вара аьлла, ай, Делан Элча вара аьлла дола деш хӀокху умматан, что пророк Мухьаммад вара аьлла руководитель этой общины аьлла. Кхетий вай? فمن لم يذكره صراحة, цхьаболча прямо аьлла хӀума дац, اكتفي بهذه الإشارة, кхачам ма бу яра дон ишар дар. ХӀара ишар царна, хӀокху указание царна кхачам бу шуна баккха. ومن ذكره قصد المزيد من بيان. Хьахийнарш буй, более подробно дийцинарш, царна более разъяснительно кхетам беш дийцина шуна баккха. Кху тӀехьа тоьар ду вай тахана, الملامح الأساسية дуьйцур ду вай тӀейогӀуш йолчу урокехьа, маламихь хӀу ю, куцнаш хила дезаш долу основное, шен бахшкахь хила дезаш долу куцнаш, لنظام الإمامة. Оцу имаматан низаманна хӀу куцнаш хила деза аьлла. كما يبرزها التعريف. Вайна довзийча муха дара иза таърифо, таъриф ознакомление яра кхой аьлла хьалха, языковой, шариатский, и цара разбирать йо. ТӀаккха, كما يبرزها التعريف, вайна ма йовзийтара оцу таърифо боху, оцу ознакомленица. ХӀинца хӀокху доска тӀе хьовсалаш хӀинца. Доска тӀе хьовса, эцу доска тӀехь гуш дуй шуна хӀинца? ХӀара доска ду. Оцу доска тӀехьа аса цхьа жима шу кхетийтархьама язйина ду хӀара. Цхьа сихвелла язйина ду шуна хӀара. ХӀара бухахь дерг къам ду. Халкъ а ала йиш ю вай, бусалба халкъ. Народ а ала йиш ю вай. Кхетий вай? ХӀара бусалба къоман дуй хьуна, уггаре хьалха дуй хьуна, царна тӀехь ахь болх бина ца хилча, и къам хийцаделла ца хилча, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀа цхьа къоман хьал хуьйцур дац, и къам шаьш хийцадаллалц. Кхетий вай? ТӀаккха и къам шаьш хийцадаллалца, и къам шаьш хийцадаллалца, массаьрга гайтийта. И къам хийцадаллалца Дала оцу къоман тӀера хьал хуьйцур дац ша боху. То есть, если народ не поменяется, Аллах не поменяет ихнее положение. В какой-то беде, если они находятся, если они хотят справедливые законы, законы Господа миров, то тогда им нужно измениться самим по законам Господа. Кхетий вай? ТӀаккха кху чохь Ӏаш иман диллинарш болу дела бохург ду шуна иза. То есть это народ. ХӀара народ хийца ца лой, если и народан дезий иза, тӀаккха оцу народо хӀун до тӀаккха? ТӀаккха оцу народан юкъе ара йолуш ю боху иза, султату танфиз олу вай цунах. ХӀинца и меженаш, оцу Ӏедалан меженаш оцу народан юкъе ара йолуш ю. То есть исполнительная власть откуда выходит? Из народа же. Какой народ, такая и власть будет исполнительная. Насколько они честные, то есть уьш мел тешаме бу, уьш мел ямарта бу, иштта дуй хьуна хир бу шуна церан и султату танфиз. Яра дуй хьуна коьрта Ӏедал ма дац хӀинца. Ӏедалан меженаш эр ду-кх вай цунах, или исполнительная власть ала йиш ю вай, ткъа цу чу йогӀуш разный дуй хьуна властьнаш ю. Муьлхарш хила йиш ю, масалан, Министерство внутренних дел, допустим, обороны, масалан, и разный уьш ю цу чу йогӀуш, кхетий вай? ТӀаккха и меженаш, иза Ӏедалан меженаш ю, уьш къоман юкъе арабевлла бу уьш. ХӀара шадерг оцу къоман юкъе арадолуш ду. Всё это истекает из народа сначала. Пророки работали, большинство работали над народом. И некоторые пророки Умерли, алейхиссалату вассалам, у них не было государства. Некоторые пророки, у них было государство. Хорошо, их очень мало, только на пальцах пересчитать, их очень мало, у кого было государство. То есть, Ӏедалан меженаш вай аьлчахьа, тӀаккха хӀара Ӏедалан меженаш цӀена ца хуьлий, кхара беш болу болх цӀена хир бац. ХӀокху къоманца болх бан беза, и къам цӀена хир долуш Делан дин тӀехь, ай низам хир долуш церан Делан дин тӀехь. Кхетий вай? Уьш кхетар болуш нисса муха лела беза. Хьала ца гӀерташ, через место хир йоцуш элира кхо я, через место хилча хӀун хуьлу? А? Оцу доьзанал дехьа бовлу уьш, сов бовлу уьш. Это называется бидӀат в религиозной. Если халатность хилахь, значит, упущение олу цунах. Кхетий вай? Оба не попадают в цель. Оба проиграли, называется. То есть не попадали в цель, не получили довольство Аллаха. АллахӀ реза хир бац царна, сов болчарна хир бац, бала боцуш, дӀатесна болчарна хир бац. «Моя хата с краю», вы слышали такие слова, да? АллахӀ Къуръане говорит: «عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Абу Бакр Сиддикъ объяснил этот аят и сказал: это имеется в виду, не помогая на пути Аллаха, не распространяя религию Аллаха, не помогая на пути Аллаха, оставить, это имеется в виду гибель. Понимаешь? Тут имеется в виду гибель, а не то, что некоторые как думают, не твоё дело. То есть хьан бала боцург ма леладе олу кхо, а юкъа ма гӀерта. Да, если тебя не касается напрямую, напрямую, если ты религиозный человек, ты знающий человек, разбираешься в этом вопросе, объясни людям, чтобы люди не заблудились. Люди, чтобы не взяли на себя те полномочия, которые он не обязан и не вправе брать на себя полномочия такие. Понимаете? Дальше, سلطة التنفيذ аьлча, это исполнительная власть, или вай Ӏедалан меженаш. Разные органаш ю уьш, оцу Ӏедал чохь хила езаш йолу, оьшуш йолу. Уьш тешаме хилахь, оцу къоман хьал дика хир ду. ТӀаккха цу юккъера бусалба наха سلطة القضاء олу, судебная власть олу цунах, шарӀ кхелаш еш болу. ШарӀ кхелаш еш болу. Кхеран шайн низам ду, у каждого есть порядок поставлен. У каждого свой порядок. ХӀоранна юкъахь низам ду хӀоттийна. Оцу танфиз олуш ерг, и Ӏедалан меженаш, хӀора органан шен низам хуьлу хӀоттийна. Кхетий вай, внутренний низам, шарӀаца догӀуш долу низам ду цуьнан хӀоттийна. Мичара догӀуш ду иза дерриге? Дера ду سلطة التشريع олучу. سلطة التشريع бохург ду законодательная власть олу вай цунах. Кхетий вай? И законодательная власть шарӀан пачхьалкх олуш ю цунах. Оцунах хуьлу шарӀан пачхьалкх. Первый пункт бусалба нехан низам ду цига. Ай, первый пункт, источник власти должен быть ислам у мусульман. Если человек, то есть если у государства не написано просто официальная религия ислам, это не значит, что это шариатское государство. Это называется играть со словами и обмануть людей. Первый пункт должен быть, то есть законодательная власть, ислам. Оттуда берутся законы, понимаете, оттуда. Дальше более подробных законов, как мы сказали, судебные некоторые бывают, более подробные законы. По Шафи мазхабу будем судить, или Ханбали мазхабу будем судить, или Ханафи мазхабу будем судить. Тут уже будем разбирать более подробно. Это уже шариатские сами будут разбираться в шариатских судах, как вложат систему. Дальше законодательная власть, мы сказали, туда входят учёные, которые выводят из Корана и Сунны законы. Есть законы в Коране и Сунне, строго пришли, как единобожие. Нету прикосновенности. То есть люди не обсуждают уже единобожие. Пять намазов не обсуждают, пост и другие, допустим, в Коране и Сунне. Не обсуждаются такие вопросы. Обсуждаются вопросы халяль и харама. То есть нагахь санна, цигахь нагахь санна далахьа, цигахь нагахь санна далахь законодательная властехь. Просто кӀай листок дуй, кӀай листок кхулкъ дуй хьуна. Кху тӀе хьайна луъург тӀеязъе йиш йолуш ву хьо, Дала, Делан Элчан бохучун дуьхьал догӀуш дацахь. Эцу меттиг оцу законодательная властью охьадиллина долу шарӀан законаш дуй, Дала бохуш долу. Уьш лардеш ду, первый пунктон законодательная властью бусалба низам ду аьлла, дӀахӀоттийна ду. Бусалба низаман тӀера ду аьлла, пачхьалкх ю. Кхетий вай? Первый источник власти бусалба низам ду аьлла ду вай, тӀаккха я шарӀан пачхьалкх бохург, бусалба низам тӀехь бохург, иза вай элира-кх, первый пункт хӀун ду аьлла вай, Къуръан, суннат, шарӀ ду вай аьлла. ТӀаккха дальше догӀуш долу пункташ ю, уьш ю, уьш обсуждать еш йиш дальше. ТӀаккха хьанал долуш долу правила дорожного движения юьйцу цхьаволчо, масалан, правила дорожного движения масалихьул мурсала олуш долу хӀума ду. Масалихьул мурсала и хӀун ду, Дала хецна дитина долу хӀума ду иза. Вайна вешан юккъехь барт биннарг хуьлуш ду. Дац масалихьул мурсала юкъадогӀуш дац, ШарӀ низам бусалбанех, законодательная власть бусалбанех хила еза аьлла, и дац, как правило, дорожное движение санна дац и догӀуш. Иза кхуза исполнительная власть юкъе догӀуш ду и ша, кӀай листок санна Дала вайн Ӏаддитина ду и. Правила дорожного движения — это люди сами должны договориться между собой. Это нельзя аналогии делать, правила дорожного движения нельзя аналогии делать и ставить их сюда, на верхний, то есть законодательная власть сюда это не входит. Кхетий вай? Это сами по себе, то есть как полиция, скажем, по дорогам, они определяют, с правой стороны будет руль или с левой стороны, светофор где стоять. Это уже правила дорожного движения, масалихьул мурсала олуш ду, усул фикъхьангахь иза. Цигара хьаэцна ду иза. Лелаш долу маслахьат нахана юккъехь. Лелаш долчу дӀаделла ду и шарӀан юккъера, шарӀан дуьхьал догӀуш делахь царах цхьа пункт, масалан. ТӀаккха ша правила дорожного движения дӀайоккхуш яц, амма подробность дӀайогӀур ю цигара нагахь санна шарӀан дуьхьал догӀуш делахь подробностьгахь. Ша правила дорожного движения иза бусалба динехь шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума дац, ша основе. Кхетий вай? Амма цига цхьацца пункташ хила там бу подробностех дуьхьал йогӀуш, и дӀаяккхича йогӀуш ю. Изи правила дорожного движения, изи хӀара меттиг Делан закон хила деза аьлла, источник власти аьлла, лекханиг ду иза, и хила деза аьлла, йоккхангахь кегари гӀурт лелош бу тахана дуккха бусалба вежарий а, динах ца кхеташ болу, тӀаккха галбуьйлуш кхиболу нах шайна тӀехьа а галла а бохуш. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъалахь. Источник власти бусалба дин хила дезаш ду шуна, цу тӀера истикад деш дальше законаш. Хьанал хьарам дерг дуй, хьанал хьарам дерг дуй, иза Ӏаддуьтуш ду, мубахь дерг Ӏаддитина дуй Дала, оцу меттехь будем обсуждать, как административно цхьадолу порядок юй, иза дуй хьуна гӀоттуш юкъ дуй хьуна оцу Ӏедало, оцу Ӏедало. Амма законодательная власть иза Делега дӀалуш ю. Кхетий, Къуръан суннат чуьра фарз дерг фарз ду, ваджиб дерг ваджиб ду, амма хьарам дерг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду, амма мубахь долуш долчу хӀуманна тӀехь барт бо цара шайна юккъехь муха порядок, муха правила шен еза аьлла, как правила дорожного движения санна вай ма-аллара. Кху тӀехь вай тоуьйтур ду, шайн вопросаш далахь хоттур ду аша.